АллахӀа Къуръан чу аьлла-кх иза: «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله», шаьш хилла берш ийман диллина, Делах теша а теша, цуьнан элчанах теша. Цо, цу элчано даийтинарг, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнга даийтинарг чунах теша, Къуръанах, цу чохь мел деанчунах. «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله», оцу хӀуманца царна шайн дегнаш паргӀат долуш берш аьлла. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب», самавелаш, варелаш боху цо. Дела хьехорца бен цӀеллиг цӀа дегнаш паргӀат дойр дац хьуна. ХӀинца цхьа цу панический атакаш, кхидерг дийцам дуьйцу, хьуна лазарш ду, кхин лазарш ду, кхин далахь коьрта лазарш синцарна ма дуй иза. Синцарна ду иза. Хьан паргӀато хьуна синцарна Дела хьехорца бен хуьлуш яц. Оха дегӀана юуш йолу лаам ю, са дуй цуьнан шен балбеш кхача бу. Иза санлуш болу кхача Дела хьехор ду, Къуръан дешар ду, Ӏибадат дар ду, ойла тӀегӀуьйтуш деза иза. И хӀуманаш ахь лелийча хьуна синтем ца хила йиш яц хьуна. Хьан даг чохь АллахӀ хуьлий, Ӏазза ва Джалла, АллахӀ оцу кхидӀа долуш ша долу хьуна цул лахара хетий? ТӀаккха хьан дог синтемехь хир ду. Хьо АллахӀага хьашт хуьлий? И воцчуьнга цхьана декъах хьашт ца хуьлий о дуьнен чохь? И хьуна кхачаме ву-кх. Хьо цунна тӀетойжина вуй? И волчун цхьанна тӀетойжина вац, накъостий, я гергарнаш, кхиберш. Цунах царна хьо вай, царна тӀе хьо тӀетойжина валахь. Цара хьо накъосталла дахь. Цара хьо накъосталла дахь. Наггахь дийр ду цара, наггахь дийр дац, наггахь цаьрга далур дац. Хьан дог дохур ду хьо цара дӀатесча. Амма хьо АллахӀ царна, Ӏазза ва Джалла, тасавелла ду, хьан дог цунца хоттаделла дуй. Хьо дуьнен тӀехь ша йолу адам хьуна улле дӀадаларх. Массеран хьуна цара хьо дӀатасарх. Хьуна цунах Ӏаза хир бац. «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». АллахӀна тӀетойжинарг вуй, и АллахӀ кхачаме ву-кх цунна боху. «فهو حسبه», кхачаме ву-кх аьлла. «حسبنا الله ونعم الوكيل». АллахӀ хастаме ву вайна, кхачаме ву вайна, ма дика хьош верг ву и, ма чӀогӀа дика Ӏуналла деш верг ву и. Цундела вай Ӏеламнаха хьайн дог АллахӀ царна хоттаделла хилийта, цунах доьзна хилийта, цунах кхера, и воцчу цхьанне кхоьрур вац хьо. Цуьнга хьашт хила, и воцчу цхьаьнга хьашт хир вац хьо. Цунна тӀе товжа, и воцчу цхьанне тӀе ма товжа. ТӀаккха ву хьан маьрша, тӀаккха ду хьан дог паргӀат. Дог цӀена лелош верг мила ву аьлла хаьттина хилира боху. Мухьасиби бохуш цхьа дешна салавшас Ӏелам стаг хӀинца. Цо аьллера боху: «И мила ву хаьий хьуна?» аьлла. Оха дуьнен тӀехь долуш ша долу адам церан бӀаьргаш чуьра хьо вужар ву, царна гергахь хьан мах охьабер бу хьуна, амма АллахӀана гергахь хьан дог цӀена хир ду хьуна аьлча, шен дог цӀена хилийта, и массо дегнаш чу вужа реза верг ву-кх аьлла цо. АллахӀана хиъчарна сан дог цӀена ду аьлла. АллахӀана гергахь со нийса хилчарна аьлла. Нахана со везахь, ца везахь, къобалвахь, ца вахь, бен ца хетарг ву аьлла. Цундела хьан дог хьо паргӀатдаккха лууш валахь, АллахӀ царна юкъаметтиг нисъе ахь, хьайн ламаз нисде ахь хен-хенахь деш. Ахь ламаз хенахь лардахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла инширахьу садр бохуш, цхьа дог дац, синтеме паргӀат дийр ду хьуна. Ламаз хьалха тӀаьхьа суннаташ ахь де ахь, азкараш де ахь, Дела хьехаве ахь, воьдучу, вогӀуш, астагӀфируллахӀ, субхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш. Хьол ирсе стаг вац, хьол ирсе стаг, хьол син паргӀат стаг, хьол самукъане стаг, оха латтехь хир вац-кх. «لو علم الملوك وأبناء الملوك ما نحن فيه لجالدونا عليها بالسيوف». Паччахьашний, доьзалшний хаахьара, тхоьгахь долу ниӀмат, тхо муьлхачу хьолехь ду. Тхан даг чохь болу синкъерам эр ду, син паргӀато царна хаахьара, и тхоьгара и хьал хьадаккха гӀерташ, тарш царна тӀом бийр бара цара тхоьца аьлла. Цундела АллахӀ цуьнан юкъаметтиг нисъе, АллахӀ цига дӀанисдинчул тӀаьхьа АллахӀ халкъаца ша дӀанисдийр ду. АллахӀ цуьнан юкъаметтиг хьан галйолий, АллахӀ халкъаца галйолий.